الله أكبر. وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله من الآباء والإخوان ومشايخي وأصدقائي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Pẽga Wẽnnaam, Wẽnnaam la naab la ninga tɩ d sõmba pẽgda la wakat fãa gilli. Yaa naab la ning sẽn ya bũn-naamsã gill soaba. D kõta la sõngr tʋʋm sõmsã fãa gill pʋgẽ. Yaa dũni wã vɩɩm la d dĩinã na manega, la leb n kõta gũudum n yɩ tʋʋm wẽna fãa gilli sẽn sãamd d dũni la a leb n sãamd d laasra. D kota Wẽnnaam zũnub yaafa, tɩ Wẽnnaam yaafda yemsã. Kota Wẽnnaam t'a reegd tuubgo, a red fãa yaa tudgdba. Kota Wẽnnaam t'a kãndgd la a leb n zãagd ne menengẽ, tɩ yaa Wẽnnaam sẽn kãndg soab la kãndgda. Wẽnnaam sẽn menemsã soab me pa paamd kãndgre. D tamd d sũy ne hakɩɩka tɩ Wẽnnaam yaa soab n yaa yembre. Lagm n tar ka ne Wẽnde, lagm n tar pa sõmb ne Wẽnde. D tamd d sũy ne hakɩɩka tɩ d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yemb tɩrga, a yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋm yaoogɔ. D maanda kaseto tɩ Wẽnnaam tʋmsa lame a wayame, a taasa tẽn-tʋʋmdlmã, a maana pʋ-peelem, a taasa ne tẽer tɩrga, a pa kell bũmb n pa wĩnb ye. Neerã a taasame yemsã na gãd n paam yolsgo la a leb n vẽneg b wẽngã, yemsã na zoe n zãaga n tog n paam n tɩlgẽ n yɩ bugmã naoongẽ. Sã n ya woto, Wẽnna pʋʋsa la a tɩlga a ne n sahabs la a zak rẽmba tɩ bãmb me yɩ lislaam rãemsɛ n sõgeneg nabiyaamã yʋʋngõ la b sõgenega wĩndga a na taas Wẽnnaam dĩinã. Bãmb me wankata yɩ vɩɩm wankatɛ, zu-loees be be lame, bãas be be lame, kom be be lame, keglem be be lame, la pa rɩk wã fãa n loees taoorɛ n bas nabiyaamã sõgeneg sallallahu alaihi wasallam. Baa ne rẽ fãa b naag n bale na n teele nabiyaamã Wẽnnaam dĩinã taasg pʋga la Wẽnnaam dĩinã vẽnegr pʋga. Wẽnnaam paas bãmb me barka, Wẽnnaam maan tɩ b kaba wa ne b yaada yɩ noorã ne ned wo ned n na n pʋgb ne manegr n tãag laasrã daare. Tõnd me kota Wẽnnaam manegrbã zãma, Wẽnnaam naagd zãma kãnga tɩ yaa bãmb la Wẽnnaam yemb tɩgsa neb nins sẽn na n yals ne manegrɛ la b vɩɩm ne manegrɛ la b leb n dat manegrɛ. A yaa bãmb la Wẽnnaam me nongma, bãmb la Wẽnnaam me pʋlem ne yolsgo. Walladina tabauhum bi ihsan, yaa sẽn pʋgb sahabsã ne manegrɛ la b leb n tik sahabsã ne manegrɛ, yaa bãmb me la Wẽnnaam na n yolsa. Wẽnna yolsd fãa gilli, Wẽnnaam boola d fãa gill alqur'ana pʋga yeele tɩ yaa yãmba nebra nins sẽn kõ Wẽnnaam sɩda naag n zoe Wẽnnaam. La y sã n na n zoe Wẽnda bɩ hakɩɩk wẽn zoɛɛga kũumã, d pa maan sik t'a na n wa yaa d fãa zug ye, la ned fãa maoota daara rata rɩl tɩ f yaa lislaam hakɩɩka, la f yaa ned sẽn sak Wẽnd hakɩɩka, la f leb n dat Wẽnnaam hakɩɩka. Wẽnnaam yeelame tɩ yaa tõnd nebã, d fãa naag n zoe Wẽnd tɩ yaa Wẽnnaam la d soaba, yaa yẽnd naan tõndo n sɩngd ned yaaba Adam a yembre, yaoog n naan yiib n soaba Hawa n yɛ Adam nengẽ, n sãeg b yiibã ne taab soka d sẽn ne nin-buiidã sẽn yẽnegda, sẽn yaa rapa la pagba, sẽn yaa zẽesã la sabla, sẽn yaa pɛɛla la moomã, yaa bãmb b yiibẽ la Wẽnnaam maan tɩ yaa b yẽgr la be. Bɩ d zoe Wẽnd dɛ tɩ ad yaa Wẽnnaam la naab la ninga d sẽn sõmba zoɛa la leb n zoe rogem. N kʋm rogem nimbãanega la d ra wa wãag rogem ye, d ra wa wẽng rogem ye, tɩ yaa rogmã la d rɩkda tɩ yaa Wẽnnaam tũudo, tɩ d baood Wẽnnaam yolsgo la d baood Wẽnnaam yalda. Dɩl d sã n yeel Wẽnd n pʋʋsa bark tɩ yẽnd naana dɔ bɩ d waoog rogem la d leb n tõk rogem t'a ne Wẽnd tũudmã me wa n pa yembre, yẽ me la sabab d bedmã dũni. Rel yaa woto tɩ yɛmb fãa sẽn be zĩig ninga bɩ a tʋm neere la a maan neere. Bala bõe yĩnga, ad Wẽnnaam yaa gũuda, Wẽnnaam yaa korsda, Wẽnnaam yaa nenem naaba, Wẽnnaam yaa wũmd naaba. D sẽn tʋm fãa, Wẽnnaam neeme. D sẽn gom fãa, Wẽnd wʋmdame. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yɛmb pa yet koɛɛg t'a yaa bedre walma yaa kɩdga, rɩlame tɩ Wẽnd malɛg bɛda yiibu n bɩ a kɩrenga t'a gomd pa pertd dɛ, a gomd pa menemde. A yeela nengre gʋlsem, a yeela wẽngã gʋlsem. Wẽnna yaafdo, Wẽnnaam yeelame tɩ naag n zoe Wẽnde la d gom goam sẽn yaa sɩda. Tõnd sã n gom goam sẽn yaa sɩda pipi, Wẽnnaam na n manega tʋʋmã n kõdo. Ade-biig sã n gom sɩda, Wẽnd manegda f tʋʋma. A yiibu, Wẽnnaam na n yaaf b zũnub rãmba. Ned sã n gom sɩda, Wẽnd na n manega f tʋʋma, Wẽnnaam na n yaaf b zũnub rãmba. La d bãng tɩ dũni wã yaa na kẽndr zĩiga, dũni wã yaa vɩɩm zĩiga, dũni wã yaa pa b yiib zĩiga. Bee bãnge tɩ yaa ned ning sẽn wa n tõog Wẽnd la a tũ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, ad yaa yãmb soab n paam pʋɩl sẽn yaa pʋɩ-kẽengã. Wẽnna dokd pʋɩ-kẽengã, Wẽnna dokd Wẽnd tũudmã, Wẽnna dokd Wẽnd zoɛɛga. Rɩl wã fãa poorẽ yaa tɩlgra la d kos Wẽnnaam n na n kõ taaba. Wẽnnaam maana segl sõngo tɩ d paam taaba kʋdg soolmã bɩ ka pa kʋdg n so, kʋdg n soka wa ismal qarya buru n paam taaba burg sẽn yaa bark tẽngã pʋgka mik d baab namba, mika d yaab namba, d mika d kẽem namba, d mika d yapa, d zo-rãmba tɩ b yaa laafɩ. La d pa maan sika tɩ ned n be zamaanã pʋgka n ka laafɩ. Bad zamaan sã n wa bɛdmã, yãmb sã n paam laafɩ n yek taab me mi tɩ sẽn wa n yaa to tõe tɩ nin n gãe a ne meoogɔ walma zu-zabrɛ kota. Wẽnnaam n kõtba, Wẽnna paasb laafɩ, Wẽnna zãagd ne bãasã. La tõnd ne sẽn paam taab ka wã tɛka, alhamdulillah, d paama taab ne laafɩ la d paam taab ne sũ-noogo. Yaa sũ-noog n kõt fãa gilli tɩ d ned nan ta zĩig ninga tɩ d yaab rãmba be taoorɛ, tɩ d baab rãmba be be, tɩ d kẽem namba, tɩ d naag n tigim taaba Wẽnnaam dĩinã poore. Yaa segd sõngo neb me n tigimd taab woto na paam n kɩɩs Wẽnde la b leb n zab ne Wẽnd dĩine. Yãmb sã n wa tigim woto, yaa burg tẽngã ka, yaa tẽngã to, yaa zu-noog tagmã sɛ. La d bãng tɩ ad yel-kã yaa bũmb me sã n kɛtẽ, Wẽnd pa halkd tẽngã ye. Yek taab woto, Wẽnd misã wã sã n kɛtẽ, Wẽnd pa halkd tẽngã ye. Dũni me kõn yik nanda. Bal nabiyaamã alayhi salatu wasalam tɩ dũni kõn yiki hala tɩ f wa gilg tẽngã n koor zug ned sẽn na yet Allah kõn tol n yã ye tɩ dũniyã wa yiki. Dẽ ned sã n wa yek taaba ket n gom tɩ Allah la d gomd rasulallah, wakat ket bilfu la yaa ãdem-biig fãa manega tʋʋma tɩ dũni wã sẽn na n yik vugrã beeme la fo f yembrã dũni wã yikr yaa toore. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis n maneg t'a yeele: man mata faqad qamat qiyamatu. N wa n maana kaalem, yẽ soab alkiyaoomã yikm pa le tar sor n tʋmd la rãmã neerã yaa fo ket n vʋya la fo tõnd tʋme tɩ rɩk yaooda laasre. Yãmb la me la yaoogala tʋʋm zĩig bɩ ka yẽ n paoodɛ, yẽ n pa yalme, yẽ n pa zulum woto, pʋʋg pa tõnd tʋk be, bulg pa tõnd tũ tɩ f sẽg n neg ka wã tʋʋm zĩig bɛ. Dɩl fo sẽn ki wa saame yaa fo sẽn da tʋm neerã la f tʋʋma. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Thumma yujzahu aljaza al awfa. Kada ne adam-bi laasra yɩɩda sẽn tʋm, adam-biig sẽn tʋme yẽ be ne laasra a yaa wẽng t'a yaa neere. Wẽnna zãagd ne wẽng la bɩs bãng t'a sẽn tʋmã ya bilf bale, a na n yã yã fãa gilli la a yãaba poore yaool sẽn pidi la Wẽnnaam na n dɩk n kõ. Ya sãn na n ya neerã la d na tɩ yaool pida sã n ya wẽnga pa rat n yã we yẽ pa pidi la bɩ bãng tɩ b sã n tʋm wẽnga la Wẽnna yaasdo, Wẽnna reega tõoga dẽn sig tẽngã pʋgẽ woto. Tõnd sigale ne sũ-noogo la b kot Wẽnnaam n kõt zamaana tẽngã la namsã yaa rog miki yaa a nasaar naam. Wẽnna paasa b gilda barka la b tẽeg tɩrga la Wẽnna paasa b sɩd fãnta b na tõog zab ne wẽnga la b tak neere la b na n pʋʋsa wʋsg n tʋg n yɩɩda d limamba yaa d baab rãmba la d kẽem namba sẽn yaa ka wakat fãa gilli nebã na bãng Wẽnnaam dĩinã yĩnga. Tõnd n pʋʋsdba Wẽnnaam yeela suratul An'am pʋgẽ: wa ida jaaka alladina yuminuna biayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi arrahma. Wẽnd yeem tɩrsa beeme la y sã n wa paam taaba bɩ feelem tɩ Wẽnd tɩlgr be ne bala Wẽnnaam meng n gʋlsɛ yolsga a meng zug la yaa ãn namba neb nins n kõb sɩd ne Wẽnda ya bãmb la d sõsba pʋʋs bak n yɩɩmde yaa b ne Wẽnnaam dĩinã tʋʋma la Wẽnnaam dĩinã taasgo la yemsã vẽnegrã d pʋʋsb barka la d karem Wẽnd gomd b zugu salamun alaykum tɩ tɩlgr be neba ya barak tʋʋmde ya neema rel limamba d ning b doose. Tõnd yeela zĩiga ye sẽn pa kaoose yaa neb sã n kẽ baa yaa kaarɛ baa fo me yaa so-fɛɛrã bɛ tɩ ningd la dao t'a sig laafɩ so-fɛɛrã sãn pa sig laafɩ tɩ yaa mobillã loyame pa tẽed yãmb me rẽ na yɩ laafɩ rel baa fo ne ya beem tɩ na ning la daooga tɩ Wẽnna sikd laafɩ ned pa sõmba maan beem ne limam de la baa tɩ fo ne limam ya beem ya tɩla tɩ f ninga daooga bala loya taoor n takd fo tɩ f paam yʋlsg Wẽnd nengẽ ya tɩla tɩ f ninga daooga sã n pa ninga daooga a sã n pʋʋs yãmb pʋʋsgã zafara maan pʋ-toog n bas alhamd n pa karme pa yãmb fãa zu-loɛɛga bɩ y ninga daooga tɩ Wẽnd woglgã yõore la Wẽnd paasa barka la Wẽnd paasa bãngre la Wẽnd paasa sugri. Tõnd sẽn be zamaan ningã me d mi yem tɩ yaa moyen-bɛd zamaana la d leb n miim tɩ yaa bãngdb zamaana a rɩd pa yã n zĩndi wa n pa nin mi nebã wʋsg me n mim karen-saambã sẽn zĩ Sheikh Abubakar Ziu n be kudgu la b pa ya ka la b yẽgr bɩ pa tõe yetɩ bee kudgde b bee ka bal karem sã yeta wa beoogo tɩ la yeta wa wa la kudgrem sã yeta wa beoogo yẽ maanda yam la t'a kẽngẽ rata la kẽ la ka ya tɩ la b rel d pʋʋsda Wẽnnaam bark. Yãmb me sã n wa bee zamaana n ne y koamba tɩ b likd daawa wã pʋga la dĩinã tʋʋm pʋga ra pɔgs y nug n la kobo ye kẽ y yʋng n yãbe la y pʋʋs Wẽnd barka tɩ ad yaa Wẽnd me maas n yãk n kõ yã neemã b yet Wẽnd sã n maan d neemã bɩ d kɩdma ad pa montɛɛrã kar nugã fãa ne wã wã la kɩdengã ye pa yãk ligd n yɩ n fãẽgd ne zamaanã la kɩdengã ye kɩdengã yaa ãdem-biigã me bãng tɩ Wẽnnaam n tũus yẽ t'a pʋʋs Wẽnd barka. Wẽnnaam barka pʋʋsda ne sũuri, pʋʋsda ne zɩlemdɛ, pʋʋsda ne yĩn-wilã. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam a wa yika yʋng n maan naafɩla tɩ karsa wa modɛ tɩ tõnd maa Aisha yel nabiyaamã alayhi salatu wasalam: Wẽnnaam yeelame t'a yaafa fo zunub rãmb sẽn deng taoor la sẽn wat fãa ya bõe n wa ne pʋʋs tɩ kars modɛ la nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ rẽ yaa sɩda la yẽ sẽn yaa sɩda yĩng yaa tɩ Wẽnnaam maan neemã kãngã n kõ maamã ningame pa sõmb n yemb ning na n pʋʋs Wẽnd barka la rel yaa Wẽnd barka la n pʋʋsd tɩ karsã mota wakat wʋsga. Tõnd tẽem tɩ Wẽnd barka pʋʋsg yaa noosã sẽ tɩ maneg n pid asetsã nebã wãbe ada yaa bark pʋʋsgo la pa yẽ la a hakɩɩka de hakɩɩka meng yaa adami bãng neem y yɩ Wẽnd nengẽ. Fo bãng tɩ neemo yii Wẽnd nengẽ wã pa tar yõ tɩ f sãn pa rata ye. Wẽnnaam maanam tõnd zamaan koam tar bãngr la n pa rat bãngrɛ neemã wã yõod bɛ. Wẽnd maanam tɩ mam biigã tar bãngrɛ la n pa rat yõod bɛ. Ad tõnd pʋʋs Wẽnnaam barka yaa d nan deeg bãngrã. Tõnd yẽ rɛɛga lame d waane la d kõn tʋma ye ket n yaa zu-beedo. Yaa yãmb nonga, yãmb rɛɛgɛ, yãmb tʋma yẽ la y paamda barka tõe la laasrɛ. Wẽnna kõd fãa barka. Tõnd ye pʋga mora Sheikh Hussein Koala n ye wa yẽ me pa yãmb n doga ka y pa soa wa, yãmb n doga y pa soa, bala Burkina fãa reego moosã sɩng yeelame tɩ bõe bi-sõng ya neb fãa biiga. Yãmb wa tɩ yẽ bii tao-tao tɩ b tɛgsa baaba yaa Hamad biiga, yaa Bukar biiga, yaa Sayub biiga. Yaa biiga n pa toor n yaa sõma ka. Biiga sã n yaa sõma wo Husein Koala yaa neb pa me village a yʋʋr ka wa ya kudg la kudg la n ban deege ya kudg neda pa togsd village pa ye kudg ya beedra be la b yakda yaa sõma sã n yaa wẽnga b na n wa ka dɩrɛ togsda yãmb village a yʋʋr la b togsa baab yʋʋrɛ ya bãmb biiga la neerɛ ya nebã fãa rẽnd kɔ rẽ kɩta mosã tɩ ãdem-biig fãa nidg pãnga n wub neda t'a yɩ dũni wã fãa biig neer wɛɛngẽ la a ra yɩ foo f yem biiga. Biig sã n yaa foo f yem biiga, a sã n sãam ned yʋʋr me fo yʋʋra la a sãama yɩɩda. Wẽnna kɩ tɩ d nan log fãa yɩ barka tɩ dũni fãa tar tʋlsem ne bɛ bãngr pʋga la neemã wã pʋga. Tõnd n dat n zẽ koɛɛg ninga a pa wog n wʋsg ye n zems ned wankatã yaa saglsa a nu la d nan dɩk ne taaba la d na n maana la koɛɛga rẽ kɩtame tɩ d sikd koɛɛga woto la yẽ ra wa zẽka tɩ lebg sika w lebg toog ye a pipi saglgã ad yaa bãngrã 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 pa yel bilde d bas dĩinã bãngrã nanda. Tõnd fãa sẽn tara a moto tõnd t'a tõnd koabga n tar moto rãmba la ya ne yɛng nengẽ la tõnd wilgd n kẽngã t'a tog n manegɛ a bãngrã yĩnga kooda tõnd sẽn sɩnga ka to-to wã tõnd ket n pa yi rãnd wã pʋgẽ la ya bõe d pa mi koobe neb n wa n kẽ kooba tɩ b sãn na n togs b kooba histoire nanda pa zãag menge la b toonda tõnd rɩɩbo kooba minim dẽn kɩ tɩ b na n yiis tɩɩm tɩ tõnd põmp tɩ kʋʋd mooga ya da bʋr nanda pa kaoosgo la pa saasẽ la bõne tɩ ii ne tɩɩmã ya bãngre tɩ tõnd raadẽ wat n põmpd ka n kʋʋdd moogã aya tõnd me kelemde tɩ ye yella kolga weoogo la ya bõe wa ne wã tõnd masinã ba pa ligd bɛd-bɛda tɩ d raad wat n kogda ya bãngr la maane pa koo paam ligd bedre nina sẽn na n ko yʋʋm na n tʋg n yi wã fãa pa ta mansin wã ligde la ya ne yɛng n deeg yẽnda kis wãr pʋgẽ suida a zĩig ya bãngrã rẽ ya dũni wã n ya vẽeneg tɩ d nee wã d bãng tɩ laasrã me ad nebã na n wat n yõsda taab woto yakd yolsg pʋg woto fo zĩ wĩndg wã yãnem n yãnem tɩ wã wa kood vugr looge bãngrã. Man kana lillahi a'raf kana bihi akhsha wa atqa. Sẽn bãnga Wẽnd n yɩɩgẽ yẽ na n zoe Wẽnd n yɩɩgẽ yẽ mi yetame tɩ pa bãngrã la yella bil ye pa bãngrã la yella bil a yagda pa aya rɛ pa hadiis wilg woto sã n dat n yeel yetame yaa pa bãng wẽnga la yella bil ye yẽ ya sõma la ãmma pa bãngrã la yella bila yẽ fo yagbo. Innama yakhsha allaha min ibadihi al-ulama. Wẽnd yet ned pa yaysd Wẽnda yemsã pʋgẽ yɩɩd bãngdbã sẽn yaysd b Wẽnda fo pa mi Wẽnda b na n yaysa la wẽn-to-to ya Wẽnd minimã la fo rɩkd n yaysd ne Wẽnda la fo me minimã ne Wẽnnaam sẽn ta to-to wã Wẽn zoɛɛga me tata woto fo minimã ne Wẽnnaamã sã n yaa bilfu Wẽn zoɛɛga yeta bilfu la rem ne bãngrã dɛ. Qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab: i'lam rahimaka Allah أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه. ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. شيخ محمد بن عبد الوهاب يلم يا بانتم يلف يا فو الإسلام را ولا الإسلام بقى يلا ناس بين يا تلاي تون فاجي لزو pa tilai ba zugu pa biiga zugu bi tilai ma zugu pa yaw zugu bi ya da fãa gilla zugu la ya tilai tɩd bãnga a pipi ad yaa bãngre bãngr yaa bõe ad n bii bãng wẽnde la a bãng wẽnd tẽng tʋʋma alayhi salatu wasalam la a bãng l'islam de dĩine wãnda yaa tɩlɛ bãng l'islam de dĩine la a tar yẽgre n tar vũune t'a rɩk tʋmdẽ wã yaa tɩlɛ a sõor waooga tõnd sẽn koeegde mam bãnga wẽnde ne woto-to bala yaa yẽ naane ad wẽnd bãngrã pa tekd woto yaa karengo yaa bãngre n bãnga nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaa zʋgdɔ yaa na-kẽndre n bãnga l'islam de dĩinã yaa loɛɛga yaa tʋʋma tɩ d tɩ ning n nilg bãnga a yel n bãngrame pa nafd lay walamalu bihi dẽ tɩ tõnd tʋm ne bãngrã bãngrã tʋmda ne bãngr ka yõodo sĩn-wãmba sãn da mi mansĩna n ba bãngre la b reg n yetɩ bãmb kõn fabrika n gãya tõnd kõn bãng tɩ b mi fʋɩ we bãmba pa maan yaa sẽn tʋma la yãmb bãngda ãdem-biig tara bãngre a gomdame tɩ ne bãng t'a tara bãngre a tʋmdame tɩ ne bãng t'a tara bãngre la zagl yaa nin-bãn zoata la yẽ sẽn yek bii fãa yaa pɛk wasa n gãnegɛ a yaa nin-bãn zoata a sẽn yeoos pʋg yãangã t'a tus n lubi yek nin-kẽemã t'a tus n lubi yaa ala n sɩdgd wã alla n na n sɩdga wã ned ning sẽn pʋda a yo-kãngã nebã fãa naagd yeela fo yaa pʋto neda a yʋʋr pa woto de ned kõn pãgd koamba fãa nin-kẽemba pʋg yãamsã tɩ yãmb bas n yeta yaa nin-bãn zote nin-wẽng la a yʋʋre la a tõnd mi nin-bãn zoɛɛga a sũurẽ wã tɩ nin-bãn zoɛɛg ya woto la woto la maanda la yẽ n pa tʋma a pa paamde fo bãngrã tɛk pa seke rel t'a naag ne tʋʋma fo yaa yɔlsda tɩ f yak kiir kom tɩ pa pak fo yɛla yolsga degrã fo yaa yɔlsda maneg n kos yõog n pags baoor yeel n pagb tɩ b bãngd n dĩnte la a lebka wa sẽn zĩ ninga wã yaa yolsgo rẽn kɩta mosã bãngr o bãngr fãa ya tʋʋm la rata neda kẽes tʋʋm pʋga la f yik n yalsɛ fõn gomda tɩ tɩ wa tʋm woto yẽ me pa sekd sã ne Wẽnnaam dĩinã pʋga rel tɩ fo ye boogd nebã n tʋgẽ ade-biig sã n bãng neere modg fo yagsa naage fo zãmaana rẽmba naage tɩ y tʋm neerã tɩ yẽ la y fãa gilla paamd yolsga amma fo sã n yet mam paama bãngr n na n tʋm meng la m kõn togs neda to bãng tɩ nang sã n na wa na n gũbga y fãa nang sã n wa a na n gũbga y fãa ned sã n yaa zãmaan neda ko t'a mi b sã n maan n kok koomã ka t'a sã n wa sẽog bɩ a wudg yʋʋto la a ra kẽ woto yẽ na n yɩ sõma ne tõnd la m kõn togsba m kõn goama tɩ yẽ me zaka be ka koomã sãn na wa daara na n gila a zaka be yẽ zaka ba musã na yɩ pipi fo tar bãngre tɩ f na n tek f menga f kõn togs ne n zẽngã a waang daare fo na n naaga pʋgẽ de rel tõnd sã n mi l'islam la dĩin neerã n zĩnd tɩ tõnd n na n dobend ne bala kõn togs neda y tata laasã la Wẽnd sokdda tõnd modgdame tɩ dĩinã sãeege la d taas bãngr ning tõnd me sẽn tara Wẽnnaam pa rogl wa ma anta min almutakallifin Wẽnnaam pa roglg ãdem-biig t'a goamã sẽn pa mi Wẽnnaam pa roglg ãdem-biig t'a taasã sẽn pa mi la fo me sẽn mi wã tɛka rɩk n taase la bɩ d bãng tɩ bãngrã rel tõnd nidg pãnga n paam karen-sa tɩrsɛ sẽn zot Wẽnde la b mi Wẽnde la b rat Wẽnde n vẽneg Wẽnnaam yella wĩndimbe f karen-saam sã n yɩ yaalga n pa neb n dɩka soɩtãan n maan f karensa namba tõnd paama bãngrã rũndã t'a halk b yʋʋm bʋg-bʋgo ya dĩirã la sã ya zĩnd wakat bʋg-bʋg n karema ka ye a soɩtãan nengẽ wã pa zĩnd wakat bʋg-bʋg wɛ est ce que tɩ m biiga t'a yiame tɩ n zĩnd karen-doog n ka wa n karem tak kuri yõ fobg tɩ paba be yɩɩngã seka tɩ zĩnd n karemda ya daara yembr bal t'a yi bal n kell n daa kurg n tak n fobg n wa wa daara yẽ la a yiya kell n paama a bãngrã daar n kãngã pa na n yeelo la yaa a karem saam yaa ãna yaa soɩtãana seka a zagl biiga n sãam n biiga la zagl biiga n sãam a soɩtãana yẽ n karemd wa yaa nana nana. Pa tar tõnd sak n ka menga ãnda wa ne zʋg-kãngã yãmb wat yẽ b n poog ne bala pa mi ned ning sẽn wa ne wã yaa sẽn pa dĩinã dĩinã nengẽ wã rel tɩ sugr naag tɩ yãmb tõog n karem n paam karsa tɩra n zoet Wẽnd la a rat Wẽnd la n wilgd nebã sɩda. Karen-saamba yembre yẽ kɛgd kɔa n jamina karen-saamba b yeta wa karen-karen-biisi la yel karen-biisã tɩ Wẽnd ka ba ye, tɩ Wẽnd ka ba ye. Karen-bi kɩdga yembre yeela tɩ e fo ne liibe bõe la yeta bɛ yẽ na n yɩ yɩɩngã yẽ sãn yɩ lebg n kẽede Wẽnd sã n be beene kɩdg ye tɩ wallma basa yɩɩngã yibe yãmb sã yet Wẽnd be belame t'a bɛɛ yɛ tɩ karen-biigã lɛ ka yɛɛla yaa tɩ fo tara yãmb bɩ pa tar yãmb t'a yeta na yika sũur la yet no yaa sokr bala fo yẽn leke la yetɩ yẽ tara yãmb la yet fo yamã bɛɛ yɛ bɛɛ zugẽ wã bɩ naoosẽ wã bɩ nugẽ wã bɩ sũurẽ wã bɩ la yet no yẽ pa me n be wa la yet sã n yẽla yẽ fo me ka yam sã n woto la fo tik yetɩ Wẽnd ka be yaa fo me ka yam fo la fo mi f yam n be yãmba yã la wo karsa kãngã buud yaa sã n pa Wẽnd sõngã fo a karemd fam tɩ f yɩ yɩ nen-tɩrg la a pa yɩ tɩ yɩ nen-tɩrg wa rɩnd bãngrã sẽn yetɩ ba wã pa yik bala tɩ m yã yam tɩ yaa bãngr tɩ kool n wat ye pa bãngr fãa n nafde pa bãngr fãa n yaa yolsg ne soabde neb n be be n bukd bagr wɛ bagrã bukr yaa bãngr wɛ b n karemd n bao wɛ b wat n yaa tɩ b sigs kĩnkiri tɩ b maan bõe bõe yẽ yaa na n wub tʋʋmdã n zẽka yʋʋrã kae pa yẽ wɛ yaa bãngr n karemd n bao paam n sɩng f yagb modɛl toor toor tɩ f karem n bĩnge neda sã n wa yaa alhaal kãngam na n yaka wã to tɩ zemse bala me be belame n tʋmd ne zĩn namba fãa pa sakd Wẽnd dĩinã pʋgẽ la yaa bãngr tɩ b karemda pa woto rɩnd me yetɩ bao bãngrã yaa fo tɩ bao bagr bãngr la yetɩ tɩ saoonda yaa bãngr wɛ n saood ne tɩɩmã yaa bãngre rẽ n yik rũndã tɩ f sũurẽ yika ne ned tɩ f rat n saoa tɩ fo tõn sao rãmba pa tõn sao fo pa karem n miẽ wẽ yaa togd n karem n bãng n wa saoode la nafdame la yaa halakr nebã laasr wɛ la bãmb meng miyame wɛ walaqad alimu laman istarahu ma lahu fi lakhirati min khalaq tɩ saoodbã meng n mib menge tɩ ned ning sẽn pa wa tɩɩm pa tɩlgd laasre bãmb meng miime la pa wadame tɩ yaa bãngr tɩ b tʋʋmde tɩ saood ka be sẽn sagenda bii t'a yɩ tɩ saood la ye a gewda ne n zĩ woto sã n pa sẽn wa n tʋlg n halak zãng zãnga a pa rata biiga meng bãng tɩ yẽ saooda tɩ dẽn kɩ tɩ b solgd n yɩ tɩ yʋʋmo pa rat b kõmba meng bala mi n pa sõnga ye rẽnd b yetɩ bao bãngrã bãngr namba bɩ a taa pʋgẽ yaa ned n na n wilg fo f dĩim tɩ maneg la a wilg f dũni tɩ maneg rɩl tɩ tõnd yɩ karen-biisi karen-saam sã n be be n tara bãngre la a mi vẽenã tɩ fo padame tɩ fo ya karesmã pa na n karem ye fo padame tɩ f ka ligd ye pa na n karem ye misr n gab me yõgeneg karengõ moda zĩ n maand waazu yeelame tɩ f wa yaoola f kẽ la pa yaa tɩ f wa yaoola f kẽ wɛ la bõe la a yam pa tare n pa tara yʋngã la nebã fãa mi tɩ pa tʋʋmda la sã n pa neb nins sãnda sẽn wa n yãk yembre yembre tʋʋmd yʋngõ wĩndig la tʋʋmda yʋng tɩ d wa kẽmda n vʋʋsɛ magriba ne sãe fa tɩ d teeg sõs zaala tɩ b lubr karenga ka bɩ d na n taab n bao bãngrã karen-saam sã n be be tɩ yãmb yetɩ y pa rat sẽn tara tara yõod la bɩ tɩ tõnd naag n bao bãngrã n naag n yãag bãngrã rẽda d fãa naagd n fasme yãmb sãn zĩnd ne morɛ t'a naag n yeele ned sã n maan woto la woto pa sõma ye yãmb soka ne yɛng meng sã n maan la yãmb ma yã wã na zĩnda morã meng yetɩ yã wã pa sõma la a yõsgo maana yãnda meng n tara soaba pʋgẽ la a sã n pa wʋmdo a maandame t'a taoor kae wa tɩ yãmb yeela tɩ morã yeele yãmb n kẽng la y wʋm yã a kẽng n pa wʋme donc yella pa pakame ye pa yel loya zugu ye rɩ tɩ tõnd naag taaba n wa kelg moẽmba goama n kelgd bãngdbã goama pa tɩ la y tɩ yãmb sẽn tar bãngd ninga a bãngrã yɩ wala wo dũni wã fãa bãng bedra bãngre yẽ me sẽn tara soaba bale kelgre la y rɩkr n maan bãngre n kelgde la y tʋʋmde bãngr kɩdg tɩ f tʋme sã n wa zɩɩd n baa pid-saag f sẽn tʋme bãngrã baa yaa kɩdg tara barka Wẽnna barka d bãngrã saglgã sẽn na n paasã yaa sugri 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 yaa dĩinã sugri. Yaa dũni wã yaa sugri tõnd ra goma hale wa yɩ séminaire mak kifr nambã sẽn yeele tɩ ad yaa sugr yĩng la bãmb tõog n tõog rʋsɛ, tɩ sugr yĩnga la bãmb n tõog n tõog rʋsɛ. In kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alayha, tɩ nabiyaam da na n menem sẽn yãmb bãmb tɩ bãmb bas rʋsã tõoge sã n pa bãmb bas n maan n sugra rʋgs tõomra n sãame. Wa qalu an imshu wasbiru ala alihatikum, mak kifr namba wa tɩ zoe la ra kelg alqur'ane d tʋg n maan sugr n tũ rʋgsɛ. Yalla kifr sã n tõog n maan sugr n tũ zaalem yaa pa sek fo lislaamã tɩ f maan sugr n tũ sɩda. Bãmb ka maan sugr n tũud zaalem, maan sugr n tũud rʋgsɛ tɩ fo zĩ tɩ maan sugr n tũ wẽnda fo wa tõe rẽnde. Nina sẽn bas dĩinã n pa tũ wã yaa sugrã kaalem yõob yaa ãdem-biisã paama sugr la a yaoodo fo yen paam sugri yõoba tagsg yen yen tõem t'a sao, tagsg yen yen tõem t'a yam leoogã yiwe bɩ tɩ ra wa yembre namba wa a kẽem paga t'a kẽemã pag yeela yaa t'a rɩka nugã ning koomẽ wã t'a rɩk ning la yaa t'a yãke sẽn yɩ bilf la nugã n koe la yetɩ fo n tʋm f nugã ne koomã bõe la fo n wʋma pʋgẽ bõe n maane a yẽ tʋma a koe ya la yetɩ fo n na n bao maamã me woto mosã wa tɩ f yam leoogo ka la mil t'a wala yam leoogã sã tɩ f yaa ne yɩɩle yõoba pa yɩɩl woto ãdem-biisã n tags wã tɛk bale saame fo n na n yõ rũndã t'a lebg halkr ne fo vɩɩmã fãa gilli la ya bõe sugrã sã n ka be la ãdem-biis mõtame ne yel-kãe pʋgẽ sugrã kaane baa tɩ ya Wẽnnaam nan pa lok f paga maan sugr wɛ. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Wẽnnaam yeele woto b rẽmb sẽn pa tar tõog n lot furo namba b gãd b meng la b maan sugr bale. Wẽnnaam yɩɩdlmã waooga na n sɛkba ne yɩɩdlmã b na n paama furã pagba sẽn yaa barka a ne kik la kõt ka t'a talem yĩnga ka be be la mbi tõnd yẽna n pa yẽla t'a kiye t'a ra kõtɔ ya bõe yĩnga bala nugã pa zãade zogda n tõe tɩ kira kõtɔ pa nugã pa zãade ãdem-biis zogdɔ yẽ n tõe tɩ f kira kõtɔ pa f nugã pa zãada pʋgẽ rẽnda kɩta mosã vɩɩmã rata sugri yond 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 n zot n debd bag nambẽ wã la tɩ saoodmẽ wã sababa ya bõe sugrã kaalmã bɩ zug na n zab fãa pa zaalem pag yẽnd n zabdɛ pa zaalem ye boutique n pa kẽndɛ pa zaalem ye yaa b loya maam, b loya maam, b loya maam. Tõnd karem n pa kaoor nan la sʋkame yaa ãn wẽnd yɛmbe yaa n ka tʋʋm yugd n lot burkina rẽmba woto yaa ãn la n ka tʋʋm yugd n lot yãmba boutique b loya maam, zakẽ wã b loya maam, pʋʋgẽ wã b loya maam, yaa me ka tʋʋm yaa yugd n lot yãmb woto bɩ yaa bõe wiibã la a tar tɩ yaa pa sakẽ yaa zĩri la sugrã kaalmã loya maama rel t'a kẽng bagr n tɩ b lodge kẽng zɩɩrem yɛle la a kẽng n tʋ kẽesã meng kifindme a fãa ya bõe fo yen bãng tɩ yell yii wẽnd nengẽ sabab n be be Wẽnnaam sẽn gãna bõe baga rãmba sabab wẽnd sẽn gãna la fo n lebd bagr n yĩng wã bãng tɩ Wẽnnaam gãnega yẽ me sababa tɩ be be tɩ fo rɩkd n be f dĩinã pʋga la f be f liimoongã pʋga la sugrã sã n ka be do la a sẽn yetɩ yẽ maasem ka la yẽ na n yeel tɩ wẽnda maan woto wã pa yaa daoog nanda pa mi ne reegame pa reela yẽ maasame t'a yik n bas sugrã la a zot n baood zĩisã taaba ãdem-bi yɩ sugr soaba. Tõnd sẽn be vɩɩm ning rũndã rũndã wã sã n pa sugr yĩnga ãdem-bi pa tõng dãmba dĩinã ye. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ zãma n yaoog watam yaa ned sẽn na n gãma dĩine a yaa wo ned sẽn gãd bugsaala moẽ ba mi yeelame tɩ dĩinã gãd pa to ye la ra tɩ tɩ tʋlsem la b sẽn dat me wã fo yẽ tar liimoongõ la wẽn zoɛɛga wẽnd yolsdame tɩ woo pa to ye la ka yeel tɩ wẽnd dĩinã gãda pa to yaa simple woto wã pa sɩdde. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ wo ned n gãm bugsaala ne tõe yel fo bugsaala gãda pa to ye pa sakd yeelgde bugsaala gãda b toyame ned sã n wa tõog n gãd bugsaala tõnd yẽ nedb sẽn yeel t'a sã n pa tõnd meng nif koe paga t'a sã n dat pagã tɩ yaa ne sɩd sɩda bɩ a rɩka naoor n tab bugum. Tɩ bugmã yõogã na n wã tɩ b yaa n kõ pagã, wallahi, a lebga nabiisã naase yõoge sa tẽma na raoogã kenda nabiisã naase rũndã fermi na wita paga ya bõe yĩng na n maan sugurã paga yĩnga tɩ sẽn data la a nongo fo yetɩ f nongã wẽnd n dat wẽnde n pa ra tɩ simple kɛk meng ta fo ye, simple tʋbr takr meng n pa ra tɩ ta fo ye, daar yibr tã pirsõ menga pa ra tɩ ta fo ye, mu yodg mankr menga pa ra tɩ ta fo ye, tɩ ya dĩinã la f na n dɩk n koos n bao wã sababa ya bõe? Sugr kaalem. Ãdem-biis sã n tar sugri, bũmb ka be n pa tõnd maande zʋr sẽn tolg n yeelame tɩ sugr soab tõnd luka tãnga luk ko sabr de kulu bao noona sugri a lukda tãnga. Ãdem-biis maan sugri tõnd n zĩ wã dũni wã yɛl waooga wʋsgo, dũni wã yɛla zu-loeensã zagsã ya sugr n tõnd yiis tõnd ne laafɩ paasda a baasgo ad yaa wẽn zoɛɛga yãmb yã wẽn zoɛɛga yelle b tara goam n yɩlemdẽ wã. Ãdem-bi yik n tʋg tɩ na maana ned wẽnga mam zɔ ne mam pa bãkd taaba bobo la a zĩnd ya ned fẽnt n digdi t'a yik n wõoga sʋʋg woto rat n tʋ kõsa soaba n kʋ la magriba ɛɛr tayame t'a tũum pʋʋse magriba la a yaoonda tɩ yɩ sãag n tʋg maneg yella a n pʋʋs magriba n sao la a zĩnd n tagse mam menga n pʋʋsd o tõog yaa bõe la mam data Wẽnnaam yolsgo ya nen koos tõn paama wẽnd yolsgo la yiki n gãd soogã n sui la a yãbd nintãmã lebg n kʋʋse ya bõe na n gɩdgã wã wẽn zoɛɛga ya wẽn zoɛɛga pʋa. Hadise yembr wa Bukhari la Muslim pʋgã wẽnga fãa me a be Riyad Salihina pʋgã rapa tãabã sẽn yii sore n tʋg n kẽ bok n tɩ tãng bok n tɩ bok n yẽd tɩ pa le tõe n yɩ a yembrã yeelame b na n yãg ne wẽnd bãmb tʋʋm sõms tɩ wẽnd yols tɩ b paam do ye wa yeelame yaa yẽ ra tara a saam-bil bɩ pugli tɩ yẽ rata n yone t'a tõdge tɩ kom kẽgem wa yõka t'a baaba me ka be t'a wa yẽ ninga t'a rata rɩɩb tɩ yẽ sãn pa sak tɩ yẽ yoog n kõ ye t'a sak yooba yẽ yãgsa teedo yẽ sẽn wa n sã n yɛ t'a na n tʋʋm yooba tʋʋma la a yeel yẽ tɩ yẽ zoe wẽnde la a ra fũk bũmb sẽn fuudo tɩ pa yẽ ne hake tɩ yẽ yagsbe nebã fãa mi rao sẽn na n wa yãka teed n tʋga a yeelame tɩ yẽ kẽ yaa la wa yiibã soka t'a yik n tẽ wã teeda la a basa ne arzɛkãnda kõ wã yẽ t'a kuli ya bõe la n gɩdga wã ad yaa wẽn zoɛɛga la n gɩdga t'a pa tʋʋm t'a zagl tʋma tʋʋm beed kãngã kẽ ya woto kẽ ya woto kẽ woto yaa yɛla tãab la n tʋʋl n manka yɛla tãabã me la tõnd n sõdg võogo bãngrã yẽ sã n ka be ãdem-biisã kẽeda zu-loees n pa mi yɩ sugurã a sã n ka be ãdem-biisã kẽeda zu-loees n pa mi yɩ wẽn zoɛɛgã sã n ka be ãdem-biisã kẽeda zu-loees n pa mi yɩ. Wẽnna zãagd me zu-loeese, wẽnna baasd neere, wẽnna paasd barka, wẽnna maand segl sõng na n yalsa woto. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حي على الفلاح.